Satyonarayan puja romani naidi Satyonarayan ni photo abo tani bairo hingkai sini noddo mwsara kokilmuni parago bosatpati no roi phaio 100 kai chanda lalaioi abo wngkha parago gam kwrwngmuni kelekhe ma tongthong hoi soi tongthong hinui Falgun mase dul purnipo hingkai hori seba khailaio hapung tini kirtan khailai tongnai kirtan rok bo phaijak kirtan dol rok hingkai phuai hot aika hingkai phura hingkhe khejiri somoi charnai abo haikhe bosatpati no khai phaimani taklai bo tabok puja barogoi jugullai tongo kai puja jojimani amo khai Brahman pong hindi ba achai pong hindi puja jojio tini hapung kirtan tongnai no phura hingkhe khechiri charnai Oido tang 1431 son 11 মাসে 28 তারিখ ফাগুন মাসে শুক্ল পক্ষ পূর্ণিমা তিথিতে বৃহস্পতিবার পূর্ব ফাগুনী নক্ষত্র তিথিতে পারাতু এলাকার বাসী Tambo. Ikaw sa nung takit yung mong na-uble. Hangoro. Purung aika mokai purung ni ongkha tabo kirtan payoi tabo porosar rotsa jalai nai tongo porosar rotsa bai porosar jati no khijiri songnai nai di khijiri songna ba alu rok kopi rok khangmui tiar khai tongkha khijiri samani rong phulai mani bo ang phulai mai ani tipar sagnani channel bi kwrwngui tongdi.